na to, pag-uusapan po natin ang X Battalion at BTS. Kasi po, nakita ko po yan, may nag-post po sa Facebook. Ano daw po mas maganda, X Battalion or BTS? Bigyan niyo po ng picture ito. Ayan po. Ito po, may nakalagay X Battalion. Mas maganda X Battalion or BTS. So, pag BTS, madaming babaeng gusto yung BTS. Pag X Battalion, yung mga jejemon. Pero ako, BTS ako. Hindi ako lang naman nagustuhan yung, ano, hindi ako lang naman nagustuhan yung X BTS, kaya ano sila. Pero hindi ako nakakanta ng iba nilang kanta kasi, ayoko. Tapos, at ang BTS naman po, madami po kung alam na kanta nila. So, bigay po yung wallpaper ko dito. Ayan po, no, adik po sa BTS. At so, isa po sa mga paborito kong kanta nila, Blood, Sweat, and Tears, DNA, Mic Drop, Fake Love, bago po nilang kanta, Spring Day. Yung ba sila yung Spring Day? Tsaka, Spring Day. Don't Boy Love. Wala na akong masabi. Kalimutan ko iba, sorry. Yung mga ano po nila, no? Yung mga nag-ritual. Yung mga ganong kaganapan po natin kapag nagko-concert po sila. Kasi yung sabi po ni Kim Namjoon, we're doing the ritual like, they say, Kim Namjoon, Kim Seok-ji, Lee Myung-ji, Kim Tae-hyung.